Uno Jensen assalu aallaqqaat Avannaata Qimussersua 2022 aallartippoq. Ungassiumaartut aallarluarpasipput. Sakuraatsiippip nalaatungaani taakani innamut qaninnerit aallarluarput, aamma qeqqata tungaaniittut taakua aallarluartorujussuupput, kakkaak sukkarsuataarput. Tassalu 1,7 kilometer missiliorlugu uani ingerlaffianninngaanniit, ingerlaffimminninngaanniit. Aajuna Majoqqaq qanilliartugassaat. Taava tassuuna ingerlallutik. Nunamut qaqqissinnarlutik taava tassa tassanngaanniit siuleriiaarlutik aallartikkumaarput. Ilaat sukkasoorsuit assaasiuapallapput, ilai kingulliumaarlutik ingerlasut, taakku tassa qorlortumik taasagaata tungaanut ingerlarsorput, uuma tasersuup qinnguatigut qummut majorallattussaapput, tassanngaanniillu tassa nunakkoorlutik tasersuarminngaanniit qaqqikkallassapput. Qiterliit aallarluarsorujussuunikuusut ingerlaarput, aamma isorlerpaajusut aamma aallarluarlutik. Qanillileriarput immaqa seqqornerusumik takusinnaalerumaarpagut qanorpiaq inissisimanersut. Kakkaak tupinnaannartumik sukkapput. Qorlortumut taakku qanilliartupallattorujussuupput. 1,7 kilometer minutsit arlaqanngitsuinnaat atorlugit taakku qanilliartupallappaat. Tupinnarluinnarpoq. Taama sukkatigisumik qimussertoqarsinnaammat, qimussiallammassuit sungiusaalluareerlutik tamassa illinernut inissilluarniullutik ingerlarsoruttulerput. Qorlortoq tikilluinnalerpaat. Qorlortuminngaanniit taakkua qaqqissinnarlutik avannamut aallassapput. Eqaluit tungaannut. Aajuna tassa apuuttoq aatsaannaq takullatsiagarput Anton Stritch Antut apuunnermi siuartut ilai. Tassa soorunami. Uani sakkortuvoq. Aamma ukiorpassuit taanna anguniagarigakkit. 1999-imi Avannaata Qimussersuani peqataaqqaarpugut. Aatsaat massakkut ukioq manna angullugu. Sivisuvoq, aa. Nikalluiaattariaqarpoq. Taavat. Inuppassuit qanilliartorlugit tikikkiartornimmi sivisut qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa aqqutaaq tamaat naatsorsueqqissaarpunga. Aamma tikilernissanni qimmikkut naalaaqqissaarlunga pivoq. Taava soorunami siullinngorama uani nuingajalerluta. Tupinnarluinnarpoq. Taava siullinngoreerlunga tassani nalunagu taakkuinnaasut kisianni suli upperinagu inuit nuingakkit imaaliimillunga aamma siumut qineqqaarpunga. Tassa taamani uppernanngitsigivoq. Tikikkiartorneq aamma soorunami misigissutitigut tikilivinninni sanngiillivugut nukipparujussuit atorsimasakka ullormut tassunga. Immaqa soorluli timinni qasukkartut taamatut misigivakka. Nuanneq. Tassa aqqutaani nunaqqatillu Thomas Thygesen pissangatitseqalusi qaangeqattaallusilu immitsinnut qanillisarlusi ungasillisarlusilu ingerlaarnersi qanoq ippa? Nuannertorujuuvoq aamma alianaanneq. Aallaratta siullinngorama ikani tappikunga siulliulaaginnarlunga. Saneqqunnialermanga aamma akueriinnarlunga. Aamma allap, aamma saneqqunnialermanga aamma akueriinnarlunga. Taava tappavunga nerngaallassimalereerluta ilumoorputit ungasilaarput siunini. Naatsorsueqqissaarlunga allatut ajornartumik aamma sila issinnerpaarsuunnginnami. Naa, missiliulerakku tikissinnaasoq taamatut pangalinnarlutik tassa soorunami piumaffigivakka. Siullinngorlunga. Qanoq iliorlusi maluginiartarpisigit ilumut tassa aajuku minut kilometerit 20 kingulliit aallarpugut. Tassa pangalissinnaassusaat immaqa tassunga naammassinnaassaagut. Tassa siornatigut itsiunngitsoortarpunga arlaleriartigut immaqa piumavallaarlunga. Qimmik naala isiginngippallaarlugit. Eqqarsartaasikka kattornikuupput. Taamatut naatsorsuisinnaanera qimminni. Ilikkariartorpasippara. Qanoq piareersartigigavit taama angusaqarpoq? Tassa ilumut aana siulliulluni tikikkiartorpoq tassaavoq Saattunik Anton Street. Tassa ukioq. Immaqa januaari aallartilaartoq qimussilerpugut. Taava nunannguarput mikigami Saattut. Tassa tamarmi ingerlalluaqigamik. Immariullutalu sikuniaataaratta. Nunami qimusserpugut. Aqqutigut uterfigeqqittaarlugit allatut ajornartumik. Qimmit aamma ilikkartaramikku. Atorigartut atoqqittaaginnarlugu. Taamaalioriarluta qimusseriartarpugut naatsuaqqamik. Taamatut oqaraanni. Ullumi, ulloq qeqqarluinnalersoq aallalerassi qanoq naatsorsuuteqarlutit aallarpit? Naatsorsuuteqarpallaanngilanga kisianni neriuttuaannartarpunga. Taava ukiuni kingullerni assut qimmeristarama. Siuliini. Ukioq manna taamaannginnami. Sunaaffa immaqa sipaartut. Nuann'. Pilluarujussuarillu Avannaata Qimussersuat 2022 pissartanngoravit, angerlamullu apuullugu kuttoorniarisi. Qujanaq, qujanaq. Anton Street, Saattuninngaanneersoq, Avannaata Qimussersua, ukioq 2022. Målimi apuutinngilaq, apuulluinnalerpoq. Aajuna. Tassa apuuppoq Anton Street, Saattuninngaanneersoq. Pilluarujussuaritsi Uummannap Sulluamiut, Saattormiullu. Sulluarmiullu. Taavalu tulliulluni apuuppoq Thomas Thyssen, Saattuninngaanneersoq. Aamma takutitsilluataaqaaq. Suu. Aqqutaat annerpaat. Aajuna nummer 3, suu, qanilliartorpoq. Suu. Assaaqivi. Isigisaq. Isigisaq. Anton Street, Saattut.